Pi lake. Kopi akam si nephan rengka nangkehang pasik ra lalo ho. Mati nephan parni isi pen chocolate nangnampijipo apot ma. Ajat noi dam nanglangpo, ningjirpo sarmen pen. Ui, jur. Thiji sita, rengji sita, nangjoine. Ba, kotong ti tangke nalo ho, arni kangsam apor. Po mat sut but ke. Nalo kalilo tiko, ne ke nangphan nangkarni ponlipo pulo. Kopi akam ilo ma ko, nangke. Akam ke arloso along dam nang pu tiko. Pini chulok ne kapor ve. Chokdet lang ko nang sonson ajirpo ke. Ba, konang tala ana he. Da, da nangdun ba da. Oi, lason nangji mati ko jirpo pu de. Eko nang la dala nang hong de. Kopi akam do nephan nangkehang ne ko ne chingki dam la. Da, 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 chingki dam da. Kachingki baprap tu ko de anta. O, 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 baprap po. Kopi ajok lo si nangkangbo berek lo la ho. Ili kamatha dai phu ke hinu thupu. Hai. Nang ke nanghong thu le pu ko darling. Nanghong lo lo te mati. Masi pader le. Wai da yo nangchongnu. Oi, ta. Ekebare der chela ko. Kopilo nang nephan nangkehang ke? Ke ne ti. Cholo nang kepuji alam ke ne chini ala. Parni si nang chocolate nangkepiji pu alam si nang nephan nangkethanji pusi nangkehang di. Di, di. Laso apot kali tiko. Ante nang kopi alam si nephan nangkethanji pulo. Itum bang ani aphan nang pachikak po tang. Ne lahai alam nangkethanji si nangphan nangkehang. Ha, komatlo? Neli asopo. Itum le chingki bomlang pulote, neli asopo ke nangphan ke nangpathilot po tang ho. Bonta ne ke nangphan ke nangtene nelo. Kosonsi nang pini le chikak unpo ma? Ha, nangli asopo ke itum aphan nangpachikakji. Lapen nephan nangkepathiji. Ti, nephan ta pini pen ke chingki acha chingkirna pusi nangkepulo. Lasi lahai alam nangkethanji pusi ne ta nangphan nangkehanglo. Choklo nang ta dam da lahai sarpo ta nangtheklonglok te diktar lepo. Itum aphan nangpachetongji, nangpachetong ti ke amna cholo. Da nang ta dam da, ne ta dampo. Pini thik ni jirpo ta ning arong sapo. Api sore ke bam het ke. Ba, konang ke pini thik ke. Enjoy tan bo. Enjoy tan ke lo tiko jirpo ne kesung lo. Pi apot ko jirpo. Pi apot lang ma ko jirpo. Ani sopo bang netum bang nephan nangpachikak chetong ho. Lapen neli chingki thu bomlang pulote nephan ke nangpathilot chetong ho ko jirpo. Lasi ne ke mo pen ta kematha relo tiko jirpo. Thangte jirpo, arnam do, matha chepasung ran ma. Hem le dam rong a. Oi, nangli non masang tha. Pilo ke hai. Nangtum ani kunas kedamlo. Kejui dam. Kejui dam ha? Nang kopusi ne ong sopi aphan nangkachingki ver mati ko aphrang ta ne nangphan nangbomlo bo chingki ri noi pa. Kopisi nang karju thekthek nangpo. Nang ani asopo apok lo. Bonsita nangphan ani nangdokde pute koplo. Lapen arnam nangvan rapre pulote. Jong hele nang jakong pen thur sitame laphan kelongdelo. Chini ma chinine ma nang ong sopi ke ne pharman. Are ko nang lampar ningje ulang mana. Tano komari theng lamo laphan jo. Laso pirthe along din nangpachingkidun cholo la. Akia etum la, la, la pu kali ho. Oi, malo na. Dak pen damoi kalite nangtram. Pisi kelang prong lang. Theng bobro lang raro varam chokoi. Yot. Chukis. Chukis. Yot. Chukis. Yot. Chukis. Ah, chithi velo ko boss thi ero jo. Thure bo kosa la pini ke. Oi, voi ma. Da. Ning sam, cheno komarli pini ke. Madu ta pini pen ke ne ong sopi aphan nangpasik sak dun bang avelo. Kam hak lo boss. Kayar ni ta laso thok va man lo si nangphan nangpadisturb dun rere ko boss. Pini pen ke madu thok va man lo ta nangphan ke nangpasik sak dun bang avelo ko. Lapen nang ong sopi aphan do ke nang si enlongpo ko boss. Ai ko boss, anta itum laso amonit abang ke pathilot ke. Chup sala chai nang su. Lahai alam ke tingjir nang bada. Oi, komar dia tha, ne phone chingki lang. Oh, hello ra. Oh, pilo ho, putha. Ha, ne ong sopi dovai chodet. Ante ne ong sopi ke nang cholo kora. Ta, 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 ne ta kevang lo, phone nang binoi. Mai te mani ning jangchi. Oh, ta komar ne ong sopi dovai chodet, ta dun sang ta. Apai, chonghoi lo nang ke, thurno nang pu pini bang ani avelo jo. Pisi lason cheplang detlo, thurnon pa. Arni ajoine si ne korpi ta lason kacheplang nanglo la. Ne inut kechokche ajoine. Sorry korpi, nephan nangdiya tha. Ne nangtum ning chehang angbong nang disturb dunde nangji apotlo. Non ke nang ha Simlira apirthe along bochi dun nangkoklo. O korpi, nephan nangdiya vek tha de. Ne chokche pik anlo korpi. Non ke ne methang si ta chijin sorry lo.